Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat Hari Raya Idul Fitri, minal aidin wal faizin, mohon maaf dan batin. Salam dari saya Dit Fauzi. Oke guys, hari ini saya akan memberikan tips cara menghilangkan sakit tenggorokan yang bandel guys. Entah itu sakit tenggorokan batuk berdahak atau batuk tidak berdahak guys. Terutama kalian harus memasak air putih guys, kira-kira setengah gelas guys. Tapi saya tidak tahu lah ukuran berapa ini airnya guys atau gelasnya guys. Dan bahan-bahannya yang pertama adalah gula, yang kedua garam. Oke guys, ini tadi setelah didinginkan sekitar 5 menitan guys. Jangan terlalu panas biar minumnya enggak sakit sama lidah guys. Dan langkah pertama, gula cukup sepucuk sendok makan guys. Ingat kan, sepucuk sendok makan, lalu tuangkan sama air tadi guys. Yang kedua garam, cukup secukupnya aja guys. Kira-kira jangan sampai terlalu asin guys, karena mengonsumsi asin tidak terlalu bagus guys, karena kolesterol. Dan setelah itu perlu diaduk guys, diaduk sampai hancur gula sama garamnya guys. Seperti ini guys, dan lakukan ini setiap hari sebelum tidur dan sesudah tidur guys. Saya yakin pasti sakit tenggorokan kalian akan hilang guys. Dan buat kalian yang menderita sakit tenggorokan, batuk, jangan dulu dibawa ke puskesmas atau rumah sakit guys, karena itu dalam keadaan seperti ini guys, pasti kalian akan dikira positif guys. Jadi lakukanlah seperti ini guys, yang saya perlihatkan tadi guys. Itu adalah tips saya guys sejak dulu guys. Tips ini adalah nenek saya yang memberitahukan guys. Dan lakukan setiap harinya guys. Setelah itu sebelum tidur boleh kamu minum guys. Jadi tidak terlalu asin, tidak terlalu manis, sedang guys, dan sedang saja. Lakukanlah tips ini guys setiap hari. Saya yakin 3 hari pasti sembuh guys. Buat yang menderita sakit batuk pasti sembuh guys. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga tips saya ini bermanfaat buat kalian semua. Dan jangan lupa jika memang Anda positif, isolasi diri dan lakukan tips ini setiap hari guys, rutin guys. Pasti sembuh guys. Karena yakin virus itu sangat pantang sama asin guys. Saya yakin itu. Oke. Dan sebarkan kepada saudara kalian yang memang membutuhkan pengobatan seperti ini guys. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua.